Абъячойын пансис районса мӧдӧд форум «Прилузье — территория здорового образа жизни». Та подулын нуӧдісны дзоньвидза оласног йылысь сёрнияс, а нӧшта йӧзӧдасны сідз шусяна «Тропа здоровья». Уджтас дасьтӧма сэтчӧс ветеранъяслӧн котырӧн Луздор районса администрацияса грант вылӧ. Юкӧм сьӧм вылӧ 45 сюрс дом лӧсьӧдӧма подон ветлысьяслы туй да баннеръяс. Начинается эта тропа здоровья здесь, в парке. Затем мы спускаемся по лестнице, которой 72 ступени. Заводитчӧ туйыс тані, паркын. Сэсся ми лэччам поскӧд 75 ступень. Мунам Луза ю дорті, матыстчам вежа источник дорӧ. Сэні позьӧ шойччыны, юсьны вежа ва. Та кындзи места вылын сувтӧдӧма баннер, кӧні гижӧма скандинавскӧй ветлӧдлӧм йылысь. Кольӧм сьӧм вылӧ районса администрация гӧбӧчын дасьтісны спортивнӧй клуб «Стимул». Татчӧ вермасны волыны вермытӧма да олӧма йӧз. А нӧшта юксисны сьӧм сэтчӧс спортсменъяслы республикаса ордйысьӧмъясӧ ветлӧм вылӧ.